Estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e halo asaun pasífiku hasoru estrutura UNTL, relasiona ho estudante sira-nia direitu balu ne'ebé universidade seidauk responde. Asaun ne'e hala'o iha kampus sentrál UNTL Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 8 fulan Juñu, tinan 2022. Durante asaun pasífiku, estudante UNTL sira ezije ba estrutura UNTL manuál orientasaun akadémiku tinan 2021 no tinan 2022, sertifikadu orientasaun akadémiku tinan 2021 to'o tinan 2022, kartaun estudante no problema fasilidade ne'ebé fakuldade tolu hasoru. Estudante Fakuldade Edukasaun Lázaro Boavida iha nia entrevista hateten, Fakuldade Edukasaun rejeita simu manuál orientasaun tanba ninia tempu liu ona. Kona-ba sertifikadu orientasaun ba estudante sira, nia dehan, maski estudante sira selu osan dolar amerikanu 2 kada ema ida, to'o agora seidauk simu sertifikadu. Manuál orientasaun estudante nian, entrega 4 dólar, maibé no fim orientasaun realiza, la iha manuál orientasaun. E depois de 35 mil dia, maka prinsipál universidade distribui manuál orientasaun ba estudante sira. Entaun, momentu ne'e kedas, Fakuldade Edukasaun rejeita tanba manuál orientasaun ninia tempu distribui ba estudante sira iha momentu orientasaun akadémiku. Maibé depois de ne'e, ami labele simu tanba ninia tempu liu ona. Ami husu atu devolve fila estudante nia osan 4 dólar ba sira. Agora, problema segundu maka sertifikadu ba estudante sira ne'ebé 2021, 2022 nian, agora. Entretantu, estudante Fakuldade Siénsias Sosiais, António dos Santos hateten, bazeia ba aprosimasaun universidade deteta katak fakuldade hotu-hotu hasoru problema manuál akadémiku ninia pakote. Bazeia ba karta sirkulár ne'ebé maka husi Fakuldade Edukasaun hasai, bazeia ba sira-nia aprosimasaun ho universidade. Entaun, Fakuldade Siénsias Sosiais solidariza tan ninia estudante sira, kestaun tanba la'ós edukasaun mesak maka hasoru problema ida-ne'e. Fakuldade hotu-hotu hasoru problema hanesan. Liuliu kona-ba manuál akadémiku ne'ebé mak ninia pakote ho orientasaun akadémika, maibé universidade la realiza ida-ne'e tuir tempu ne'ebé mak iha. Dala ruma orientasaun hotu tiha, mak sira foin lori liu tiha loron, semana rua tolu mak foin haruka manuál akadémiku ba, balu lae liu tiha tinan ida mak sira foin haruka ba. Hanesan estudante 2021 nian sira foin mak haruka ba, bainhira liu tiha kuaze atu besik tinan ida sira foin lori manuál akadémiku ba. Agora, ami-nia preokupasaun mak ne'e tanba sertifikadu orientasaun i depois ba fali manuál akadémika ne'e, ninia pakote ho orientasaun akadémika. Molok orientasaun nia abertura, sira tenke lori ba para estudante sira bele haree, ida-ne'e prosesu ida husi orientasaun atu sira bele haree estrutura universidade ne'e, estrutura fakuldade, i em jeralmente kona-ba atividade universidade ne'e sira bele haree no koñese kada estrutura universidade. Maibé no fim, ida-ne'e sira la halo. To'o notísia ne'e hatún seidauk iha konfirmasaun husi autoridade UNTL. Reportajen Sabina Sansa, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.